Ok, este ventilador tiene una función de portabilidad, es portátil y ligero. Supongamos que aunque haya luz, yo necesito tener aire aquí. Lo enciendo y lo coloco aquí. Lo puedo colocar en una sola dirección, puedo cerrar aquí para que esté en una sola dirección, o lo pongo a girar para que tiene dos velocidades. Si se va la luz, tengo lámpara, doblo aquí y puedo escribir aquí. Y también tiene su linterna lateral. Ya estoy fresco, lo apagué, lo guardé.